Yo, Panabo City Paminaw mo, hak influencer sa dala nagtrabaho. Walay kapoy, permi largo, puri serbisyo, dili pagarbo. Basura lubak, sagot among giatubang. Bisan walay kwarta, serbisyo gihapon para makatabang. Kami ang panabuhan, volunteer sa katauhan. Kugi ug paningkamot, bisan di mi binairanan. Sa kanal, sa kalsada, paglimpyo among gitala para sa katauhan. Kalipay among gipaabot sa tanan, halatan awa. Sagot, basura, lubagi at ubang. Timor kong pusong bisan asang lubak among tambakan. Bisan na ay bashers, di mo magpupunta yung tinuod nga serbisyo makita sa tanang buhat. Permi abante, di mo urong, tara sulong. Hard para volunteers, mga volunteers, mga influencers, may tandaan. Bisan sibilan lang, makahatag yun sa kausaban. Kugi o paningkamot para sa atong komunidad. Bisan walay sweldo, ang kinasing-kasing ni para sa atong syudad. Usaka, grupo, usaka, tumong abante. Permi, dili mo urong, tara sulong. Panabo City, saksi sa among gibuhat o paningkamot. Basura sa dala na mong hipuson para daghan mahimuot. Lubak ug sagbot, tanan sulbaro naron di na mo magbagudbot. Bisan ka boy, initugulan padayong gihapon epekto makita sa katauhan. Nang among video reminder